Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 10 tarík Epril 2025, bicíbbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Malaysia zaibólla kucíc gorédde Rohingyar gereftari Bangladecor hókumotor hátot. Loráir zoriya begór boinná de ítararé nizor farat nizoré wafes der hoiyé AA. Musolmanor Idor thaimor mazé AA torfóttun modot goijjé hoi elan Mondur AA zimmadar ókkolor. Bormar decór búsalor lustanor zoriya Indiyar dhaktoror elaj Mandalet. Hóboror tofsil. 2016-2017 mazé Arkanor wotoni decitta Rohingya Musolman ókkoloré Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai, jenosaid gorónor zoriya házar házar Rohingya ókkoloré Arkanor zobinor uore cóhid gorí félai, lakor uore lak Rohingya ókkoloré Bangladecor zobinor uore durai diyé dé. Rohingya ókkolor bútottun din din Malaysia zaibólla búliyoré kucíc gorí aiyédde Rohingya ókkol becá musibotot fori zargói dé yó asé. Arkanor bútottu Bangladecor kemottún bútor laine Bangladecottún zadde thaimor mazé Bangladecor hókumotor torfóttun 200-or uore Rohingyaré gereftari goijjé dé yíanoré Bangladecor hókumotor torfóttun 8 tarík Epril 2025-or hálotor mazé elan gorí aiccé dé yíanottú 118 zon morotfuainottú 68 zon maiyafuain, 28 zon gurafuain dé yíanoré yó Bangladecor hókumotor torfóttun elan goríyoré aiccé. Ítara Malaysia zaibólla búliyoré kucíc gorédde thaimor mazé doriyar mazóttun ekkánor mazé dóra háiye dé hoiyóre yó elan gorí aiccé dé yíanottú ítararé Bangladecor kanun loiyóre talac gorí baade zeén gorá foré eén gorí zaibou dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Teknaf 71 report. Arkan raijjo Mondu elakar mazé Mog bagi uddú military council loiyóre lorai ói accíl dé íbar mazé becá-becí Rohingya ókkol begór boni giyói dé ítararé Eprilor 1 tarík lótiyoré nizor zagat nizoré, nizor farat nizoré wafes diya cúru goijjé hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú Mog bagir habos honna mozin Mog bagiye diyóre nizor farat nizoré diya cúru goijjé hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Arkan raijjo Mondu elakar mazé hámla ói aiccé dé íbar mazé becá-becí Rohingya begór boni giyói dé ítarar górbari ókkoloré suri goijjé dé éndila sur ókkoloré yó Mog bagiye dóriyoré ekcén loi zar hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú ehónor thaimor mazé nizor farat nizoré wafes diya cúru gorá giyé, thoónor manúic ókkoloré yó nizor farat nizoré di zaibou hoiyóre yó Mog bagi AA torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú Lapukong kemot asé dé Rohingya ókkoloré yó nizor farat nizoré, nizor górot nizoré wafes di zaibou dé yíanottú zetará Rohingya ókkol begór asé ítararé modot goittó saádde óile ze mone hoó te modot gorí faribóu hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú honó torika loi badá diya nozaibóu, zattú mone hoó te modot goríbolla búli ezazot diya giyé hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé The Arkan Express News report. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhai Mog bagi ókkole Musolmanor Idor thaimor mazé Musolman uddú oinno koum ókkoloré dhakaiyóre modot gorí giyé dé yíanoré Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú éndila sini, dudor fot, semai ókkoloré Mog bagiye Rohingyaré di giyé hoiyóre elan gorí aiccé dé. Éçe bútore Mondu uddú Lapukong, Butidong, Mebung, Mrauk mazé Marecor lasor mazé Mog bagiye modot goijjé hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhai Mog bagi ókkole Rohingyaré ek dhákottún becá gom kúalaiyóre ador gorí kúala, ar dhákottún becá bicí zulúm goríyoré aiyé diyó asé. Yían óiye dé Arkan State report. 28 tarík Marec 2025-or hálotor mazé Bormar decór Mandalay Deng hoóde yíanor mazé Allar kuduroti búsal ónor zoriya becá-becí manúic ókkolór moot óiye dé dó, becá-becí górbari yó lustan óiye dé yíanoré milithérir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor dó ehónor thaimor mazé Indiyar milithéri dhaktor ókkol Bormar Mandalay mazé foóñsiyóre elac gorí zadde yíanoré Indiyar hóborottún lekíyore aiccé dé yíanor dó 850 zonor uore manúic ókkolóre Indiyar milithéri dhaktor ókkolór torfóttun elac goijjé hoiyóre elan gorí aiccé dé yíanor dó ehónor thaimor mazé becá-becí manúic ókkol noromor hálotot asé dé yíanoré yó milithéri hotá hoiyá zimmadar Zomator torfóttuno elan goríyore aiccé. Dec duniyaittún zoldittú zoldi modot gorí zaibolla buliyore yó UNHCR or torfóttuno elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Mandalay India report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.